Korkanthi constituency arlo school ahem kangthurponji aphan pura nangkepale Rural Infrastructure Development Fund pen sai kepaklemponji aphan contractor atum aphansi keklem arpu piponpo pusi mei along EM Raju Tisso lapen SMC atum angbong kachingvai padopon. Kedamtang Arkoi niphai 13 arni Samelangso Mini Stadium Sports Complex Auditorium Hall along EM Raju Tisso ahin pen School Managing Committee atum aphan pangrumsi lakha 14 Korkanthi constituency apharman RIDF pen school ahem kangthurponji aphan nangkepale atangka pen sai keklemponji aphan mei padopon. Bangso amei along EM Raju Tisso kachetongdun along Korkanthi BJP Mondol Committee ameiphu Dolo Ingti, kongchunbang Dhonsing Ronghang atum pen danglok penang an school lo thanbang lapen SMC ameiphu atum ta chetongdun rinti. Mei along jasemet kethanpon ke RIDF pen nangkepale bangso asai kepaklemponji aphan ke contractor atum aphansi arpu peksi paklemponpo pusi thanpon. SMC atum aphan ke bangso asai pen pajokponpo pusi thanpon. Laso atangka pen school along ko-an ma kapachingthur asai keklem kedam nangji abang ke SMC ahin pen setame chelangdunsi kimi puta mei along chethanpon rinti. Bangso aphuthak SMC atum chedondun rintilo, puvoiphit setame alanglitum ahin pen lamthe kachepaklangdunthu ke bangso RIDF aphuthak nangpajokpon vanlo apotsi mo Central, State lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen audit kevang ahut ta nangpajokpon van nangji. Lapen konatne jongsi sai keklem patangtedet mate keklem kasai oi dokok pusitame adai nangpipon longlelo pusi SMC atum lamthe chepaklangdun rinti. RIDF along kisuman jitu laso scheme nangle do, ACR lapen mame adim along ke, jitu electricity lapen anglo mame along ke fencing lahai si nanglelo. Si laso nanglelo pusitame ilitum aphan abang ke varsai alangli nangpipon abang ke labang ke mesenlo. Jitu alanglitum pen nangke interest lapen nangketoi, laso nangketoi pen pensi klempo pulo lapen si varsai ilitum aphan akam abang alanglitum aphan nangpasangpon lapen mesen along lo. Sitame isi alam alanglitum aphan chonri kangtung abang ke lahenlo, mo pen pu lapor, inut asar abang ningjelo, mo hala audit ahut ason ta nangpajok ponte pusi alanglitum aphan chonri. Audit along jati jen ilitum along rang bejak ponte. Non dak batai atum audit nangpi, central audit, lapen state audit, lapen dak council audit audit. Laso audit along abang ke jati jen SMC along paklok ledet te. Pu abang si neli ahin pen matha. Lasi lapu ake EM sir aphan ta neli ahin pen chonrilo. La audit ison son abang ke jati jen jongsi ilitum ahin pen joklo pulo tangte isi asai ke kejoklo pusi lata mathapo. Bangso aphuthak EM Tisso asangho ahin pen setame kemesen pen sai kepaklem pameji aphan lang charidunpo. Lapen konane jongsi kekeng ke mate kechokche theklonglok pulote kapachiniponphitji aphan ta thanpon. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.